Ehón mor báiyain ól, zaga yíanor mazé itará maranor mazé Mog eén dura dure de, ze dura durer Mog, híntu bútore duwá tinnúa Mog moijjé, kuccú Rohingya ókkol mane raitta córi giyói, kuccú Rohingya ókkol tái giyói, hóbor nái, yían mane ki report hísabe zana zar mor báiyain ól, añáre kuccú báiyain de zaga yíanor maincé kuccú hóbor diyé de, ér bútore military heskile zehón maijjé Mog ókkol apna apna zagat mazé hátiyar zere zere active goijjé, hátiyar ore yó zeba de tará yó firing cúru goijjé, untí gúri gúri aiyére marer, itará yó marer, marer de hálot mazé héçe mane report ot mazé hoó de kuccú báiyain de héçe ARS Jamat ibá yó asé, gun group ibá yó asé buli hoór mor báiyain ól. Ehón zobordos lorai óiye, ehón mane ki group uggúa loi uggúa bout dure marer de gin, untí helicopter loi marer, untí face to face marer, untí Mog marer yó, Mog morer yó mor báiyain ól, yían ehón emergency hóbor. Fottí ezzone mane ki dua goró, hodún moijjé, hodún no more, incállah next part ot mazé onoráre buzái diya zaibo, zobordos mamala soler. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye kiram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Aziya onorar muúntu onorar hádem 309 lombor part loiyére cúmar óilam. Arkanor ekkán bicí emergency hóbor loiyére onorar muúntu cúmar óilam. Hóbor yían óiye de ki, goda háliya, goda háliya Bormar military torfótti elan gorí diyé, añára kuccú zagat mazé helicopter loiyére, jet loiyére, añára kuccú hátiyar mariyum, kuccú attack goríyum. Yían elan zehón gorí diyé, goda háliya kuccú kuccú manúic córi giyói, zaga yíanor mazé Mog bagiye military re maribálla buliyóre Rohingya ókkolor zagat mazé héstan loiyé. Toi raitta zeddúr farer eddúr manúic giyói, kuccú kuccú manúic tái giyói, mor báiyain ól. Foilla cúrur mazé aññí video yían cúru goríbar agotí onoráre duwar dorhás. Noya báiyain zoldittú zoldi subscribe gorí rakíba, ecók onorá sóiyi hóbor fofán. Ar zeddúr fare eddúr share goríba nizor zimmadari buzí. Toi Allah pakor hañsé añára kal kiyamotor din fusár gorédde óile koumor sáte, zator sáte ki goillí tui? Ya Allah, añára koumoré time to time zeddúr fari eddúr añára fúinni ar share goijjí. Allah taala gorók añárar juhud mehénnotoré kobul gorók, añárar goltiré Allah maf gorók. Amin. Mor báiyain ól, iñótti lagatar Romzanor ruza lóti manúic kurban aiyér gái, aiyér de mac Junor 16, 17, 18 mazé kurbanor din. Aij foijjonto manúic cántit nái, sukúnot mazé nái. Manúic honó ekkán zagat mazé settle ói no fare, manúic ziín niki groundor bútore asé, itarar hotá homodde. Ar muhájer kemot mazé yó zedúgún Bangladecót mazé 30 cánor uore ziín kem asé, héçe tó manúic ín zaiyé lóti cánti nái, 2 bosór foijjonto cánti accíl. Toi mor báiyain ól, aññí onoráre hóbor cúru gorí, hóbor óiye de 309 lombor part yíanor mazé. Military loiyére, Mog bagi loiyére, aziya binnar boktót mazé Mog bagiye hána rañdi baade zehón hár binnar boktót Rohingya ókkolor gór ókkolót, Rohingya ókkolor fara ókkolót mazé aiyóre Mog bagiye héstan loiyé, héstan loi baade military ye ek dinor agotí elan gorí diyé, añára fólana zagat mazé añára attack goríyum. Farar nam óiye de mor báiyain ól Háing Ali, yar forettí Dourabil, yar forettí Aciki fara, héndilla mane ki Buccá fara, héndilla mane ki mor báiyain ól Dourabilor sáitot, ókkolottí Aciki fara, Buccá fara, aró mor báiyain ól Hárecca fara, zaga ínon mazé. Binnar boktót Moge Rohingya ínon, Rohingya ókkolor fara, Maundot mazé báiyain de siníbo, zagar nam aññí sóiyi gorí hoói no zaníleyó. Onorá meérbani goríyoré zagar nam onorá sinó. Ar cisiyán, aññí onoráre ki hoóidde, binnar boktót Mog bagiye raitta Rohingya ókkolor lokelot mazé fara ziín nam dóijji aññí onoráre. Zaga ínon mazé héstan loiyé, binna hána fagadde boktót mazé gónda, adá góndar bútore acanok añár hañsé notification ókkol aás cúru dóijje, groundor bútore tí becá bicí báiyain de message ókkol der. Balke aziya onoráre aññí cisín zanai dir mor báiyain ól, zedún Rohingya ókkol asó beggúne mane córi tákiba, hálot bicí nazuk, bicí nazuk. Arkanor hálot bicí nazuk ói giyé goi, manúic ehón tákon, manúic guzara gorón bicí muckil ói giyé mor báiyain ól. Tarár sáte ódde, tarár dalla hói fare, tará ek ek minit, ek ek sekend húndala gorí guzara gorédde ó báiyain ól. Onora añára así de zagat mare kiyé, fenot mare kiyé, esit mare kiyé, hombolor bútore kiyé, góror bútore kiyé, hamor bútore. Añárar bútore perecani no aiyé, mar báiyain ól, añára hoi no fariyum, zarar sáte mamala iín soler, tará ek ek minit, ek ek sekend, tará dalla behétor hoi fare. Allah taala khususan, Allah subhanahu wa taala khususan Arkanor zobinor musolman iginor janot, malot, izzotot, hár ekkán cisot hefazot gorok. Amin. Mar báiyain ól, binnor boktot ítara zehón hána banaiyé, hána banai mottor zehón aiyér awaz zehón fúinne, tarfore dura cúru. Duribár loge loge 10 minitor mare foóñiccé, ítara 10 minitor mare zeddúr duri faijjé, eddúr duijjé. Yar fore te military helicopter loi ere marer, iín uginore marer de ze Mog ókkole elan gorí diyé, Nowan foijjonto tána añára mani base kobza goijjí Mount of Butidongot. Mount ot mare sairgán base, Butidongot mare fañssán base añára mani ki kobza goijjí hoiyére open elan goijjé mar báiyain ól tarar midiyar mare. Aró balke tarar midiyar mare iín foijjonto udda cikayot goijjé de Rohingya ókkole maijjé de military ye tarar gór ókkolot mare, tarar fara ókkolot mare, tará aró cikayot gorér de Rohingya tarar midiyar mare. Ki hoór, añárar gór ókkolore Rohingya ókkole zolai diyé, Rohingyar army ókkol military loi mili zolai diyé, añárar mal saman ókkol kúci kúci loi zargói, endilla mani ki tará tweet ókkol gorér, tará midiyar mare cis iín supply gorér. Añárar Rohingya ókkole aijjó foijjonto udda mani ki gairat no aiyér, aijjó foijjonto udda Facebook ot mare, endilla TikTok ot mare, behudar platform ot mare. Aijja añárar maa boin ókkole awaz der, Bárot duniyar kuna kunat mare asé de Rohingya beggúnore. Aijja añára hoóiddo no fari, decót mare ki ódde, biínna loti kazi no foijjonto fura mac ki óiye de, háftat ki óiye de, godo háliya ki óiye de, dui din bade ki óiye de, honó Rohingya hoi no fare, ziíne niki báfa sinta gorér, iíne hoi fare de. Mar báiyain ól, aijja añárattú behudar rastar mare thaim ore dibálla cómot age. Aijja añárar koumor sáte aijja ze zalime 70-80 bosór zulum goijjé, ítar opposite ebbare añára mani ki foralika nai óile alhamdulillah, 80% foijjonto Rohingya ókkol foralika asé, 20% baáre asé de, inti 20% na foralika nai de. Foralika nai de, iín to rakó, foralika asé de, iíne ki gorór? Foralika nai de, iín tuáñrattú boro behétor no ni? Toi tuáñra foralika tákonor fore tarar mani page ókkol, tarar midiyar mare goli goli tuáñra liki liki no faron né, añárare zulum goijjé de íba Mog, añárare kotol goijjé de íba Mog, añárar maa boinore zolai de íba Mog, onora cis iín liki no faro niki? Onorattú cómoi no táke niki? Onorattú sirif TikTok ot mare zaiyére nizor kimti cisore elan goron, nizor cisore duniyar muúntu nilam dor, iín niki onorattú thaim asé de? Mar báiyain ól, kal kiyamotor din Allah subhanahu wa taalare ki juwab diba? Mog adiya hoddúr age zargói, ducmon hoddúr age zargói, tuáñra añárattú zarra barabar ken fikir nai, ó báiyain ól, ar gairot aibó hoñtte aijja añárar bútore? Aijja añára uggúa báiye zodi agar no buzí hoiyé, buzí hoiyé, bái ibare sarí mikkátti kura sile fan sili félai. Ó báiyain ól, aijja ducmon, aijja añárare afosot mare loraó abar, añárare afosot mare maramari diya abar. Tará tarar ham gorí muúmikká zargói. Allah hedayat gorok koumore, koumor zimmadari buzíbilla toufik dok. Ó mor báiyain ól, nizor gairot gorí, gairot gorí, nizor mora huwa zobinore zinda gorí, nizor imanore, komzur iman iyanore taza gorí. Ó báiyain ól, yián aijja onora dikór ducmon aijja hoddúr foijjonto thiañ loi, zuban loi, demak loi, holom loi, foicá loi, hátiyar loi modot gorér de, aijja onora añára ki gorír? Onora añára ki gorír? Thaim hoçé estemal gorír, hoçé thaim estemal gorán foittó. Yar fore hóboror uzu zai mor báiyain ól, añára zimmadari buzí faribilla Allah taala añárare toufik dok. Yar fore zaga inor mare Mog bagire zehón mara cúru goijjé, maijjé de hoçé, itarar plan udda endilla Mog ókkolor. Mog ókkole ki tarar mal, tarar zaga, zobin, gór, igin borbad no fan óiyére, Rohingyar eçe aiyére hestan lo, Rohingya ókkolor eçe mare de óile, Rohingya ókkolor nam nicana beggún hótom ói zagói, kuccu Rohingya yó cóhid ói zagói, kuccu Rohingya ókkolor asé de pañsemu beggún mani hótom ói zagói, tara beggún kobza gorí fela. Yá yó de in plan mutabik tara ki goijjé, Rohingya ókkolor zagat mara aibá bade, zaga inot mare mor báiyain ól, hestan loiye military zehón uñrotte ai zehón maijjé, binnar hotá hoiddé gin aijjar hóbor, emergency hóbor, fottí zone dua goríba. Halot bilkul cída nai, Arkanor zobinot mare, mor báiyain ól, Mongdot mare, zobordos lorai cúru ói giyé goi. Onorare dui tin dinor agottú hoiddé añí, lorai beci boro óibo ibá. Zendilla niki Rohingyattú Arkanor zobinot zorurot, héndilla Bormar Miyolaingottú Arkanor zobinot iyan, Arkanor zobin in zorurot. Aijja honó zagat mare endilla open iyan lorai nor, sirif lorai ódde borderor zaga inot mare businessor center ókkol mor báiyain ól. Zinot mare million billion foicá hamai fare de zaga ókkol. Mog yó cis iyanor fisali foijjé aijja. Héndilla mani ki Borma yó cis iyanor fisali foijjé aijja. Rohingya, Rohingyar fisali foijjé mor báiyain ól. Allah gorok Rohingya apna hadafot mare wapes loti ai faribilla toufik dok. Amin ya rabbal alamin. Ehón mor báiyain ól, zaga iyanot mare itara maranot mare Mog en dura durer de, ze dura durer Mog, kintu bútore duwa tinwa Mog moijjé, kuccu Rohingya ókkol mani raitta córi giyé goi, kuccu Rohingya ókkol tai giyé goi, hóbor nai, iyan mani ki report hísabe zana zar mor báiyain ól, añára kuccu báiyain de zaga inor maincé kuccu hóbor diye de ere bútore. Military heskile zehón maijjé, Mog ókkol apna apna zagat mare hátiyar zere zere active goijjé, hátiyar ore yó zebade tará yó firing cúru goijjé, untí gúri gúri aiyére marer, itará yó marer, marer de hálot mare héçe mani report ot mare hoódde kuccú bái inde héçe ARS Jamat ibá yó asé, Gan group ibá yó asé buli hoór mar bái ókkol, ehón zobordos lorai óiye, ehón mani ki group uggúa loi uggúa bout dure marer de gin, untí helicopter loi marer, ente face to face marer, ente Mog marer yó, Mog morer yó mar bái ókkol, yián ehón emergency hóbor. Fottí ezzone mani ki dua goró, hodún moijjé, hodún no more, incállah next part ot mare onoráre buzái diya zaibo, zobordos mamala soler, zobordos mamala soler. Toi ín goda háliya raitta planning gorí félaiye, itará planning gorí elan yó goijjé sorkaror torfottí. Zaga óiye de mar bái ókkol onoráre hoiyí Dourabil, Aciki Fara, ziín niki mani Bucca Fara, ziín niki mani Hainghali zaga igín, zaga iínot mare mar bái ókkol Háijja Fara, zaga iínot mare ehón filhál doromoro mamala, doromoro fuçafuçi soler. Next part or intezar goríba, goda háliya ekkán hóbor hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no, onorátte zana táke de óile hók buzi bade komore mani ki pec goríba, comment ot mare añáre personal ot mare. Onorátte Ecok video ókkol zodi agar lage dóile sacca report, lage dóile sacca news, din edde duniya dunu, dunu mane ki wokfotti, dunu fokkotti hotá lage dóile onora ki goriba? Subscribe goriba, din or duniyabir hotá la buri yori. Yar fore mor báinol, onorare ahéri hóbor goda haliya raitta yián hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no, onora comment ot mare aiyóre hoiba. Yiánot mare goda haliya uggúa Palampuror modorasate uggúa mane ki muhtemim sáb, tañí tala mari modorasate aiyér de boktot kuccu Mog bagiye dóri baade héddoron mare cóhid gori félaiye de, yián uggúa báiye report der. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rohingya ókkolor matá gona, ziín niki elómdar, duniyabi elómdar, dini elómdar, iínore aziya mari mari Moge aziya no, 80 bosór foijjonto mari mari aiyér de. Ó báiyain, yián hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no, onora añáre mane ki comment ot mare zanai aiba. Yián mane ki goda haliya lóti hóbor yián diye, uggúa muhtemim, agar zaga yiánot mare honó zonor baf óit fare, honó zonor sasa óit fare, honó zonor mou óit fare, honó zonor cóor óit fare. Te onora meherbani gorí ere report yián diba buli acá gorir. Hálot bilkul subida nai, ARSA jomaat yó ehón moidanot mare asé. Zaga inot mare ehón ARSA jomaat yó active ot mare, Mog yó active ot mare, undi military yó active ot mare, ehón mara cúru óiye. Mara cúru óiye héçe bútore mor báiyainol, aró kuccu onorare incállah next update ot mare añí onorare 311 nombor part ot mare kuccu hodún manúic moijjé, hodún manúic no more, iín beggún hoiyún. Goda haliya yó híndilla kuccu manúic, híndilla air strike maronor zoriya kiyór uggúa masum bacca, 10 bosóijja fua, feçor añti foijjonto uddá nili giyói, duwá boinottí théng alok alok ói giyói, théng sára ói giyói goi mor báiyainol. Aziya maredde hoçé, sirif Rohingya ginore aiyóre marer, aziya Rohingya ókkolor activist ókkolor mukot mare zuta maila foijjonto, zuta de maila foijjonto támi gola diye tarar zubanor bútore. Aziya Rohingyar activist hone ki aziya awaz no tuler, iín cánor mare ze Moge aziya mane ki ze Mog loi milan foribo, aró 50 bosór foijjonto fissá fori zaibo buli hoór Maulana Iliyas sábe hotá yián hoiye. Onora báfi só aziya e Moge aziya kengori ere aziya taralla buli añárar maa boin ókkol, añárar masum ókkol morer, mor báiyainol, iín beggún Mog bagiye maronor zoriya, boro boro longca ókkol maronor zoriya, military tarare maijje, maijje de yiánor mare añárar Rohingya ókkol morer. Eçe bútore sirif mamala ibá soredde military loiyóre, Mog loiyóre, tara tara deal zehón no bone, borat zehón no bone, Allah taala zendilla Bormar koumore, Bormar public loiyóre Allah pake ducmoni banai diye, híndilla mane Arkanor zobinot mare yó Mogore, Mogor mane ki public loiyóre ducmoni banai diye, military loiyóre Allah taala uggúa dormo mane diye ódode tara pujari koum ókkol tarare tarar áte marabar Allah taala. Allah gorok e koum iínore Allah taala joldittú joldi nosto nabud gorí felok. Amin ya rabbal alamin. Zedún mozlum añárar Rohingyar maa boin ókkol zedún cóhid óiye, iínore Allah pake fura zindigir guná maf ata gorok. Amin. Zará niki théng haçi giyói goi, théng giyói goi, hát giyói goi, suk giyói goi, híndilla feçor añti nili giyói, masum ókkolor ze foto ókkol onorare añí group ot mare dilam, mor báiyainol beggún mane ki Allah taala tarare sobor ata gorok, tarar háyator Allah barai dok, tarar family re sobor dok. Amin. Onorar bái Shobbir Ahmed, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zeddúr faro eddúr share goriba, video ibare next part or intezar goriba.